Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo itaasardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing agulima ken agtalna kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Dagiti taraken ni Lito. Iti lugar dalito ubing am-ammo ti lumugar daytoy. Gapo ta isu ti kaadwan iti taraken nga aso. Isu nalaeng taadda na alas nga ugali ni Lito. Nauyong daytoy kadagiti taraken na. Kat pasaray pasakitan kan bisinan na ida. Banag apang babalawan kan kuana ti inana. Ibagbagapay ti dadduma akasayatan laengen no ipadawat na laengen dagiti taraken na. Tataripatuan laengen ti sabali ngem di na kayat. Iti maysa nga aldaw ken Lito anak ko, apay aya taol at taol dagiti taraken mo nga aso. Impupok ko nga minida, nanang. Ha? Impupok mo ida? Ne, adda ayamot kulungan da. Impisok ko ida iti may sa kulungan. Anya, kat no nagbasit ti kulungan nga adda dita paraangan. Nanang, impupok ko amin ida ijay. Ay, por Diyos kamat. Isumot lagayam at taol da at taol ah. Pinaglilinat-lat mo mat gaya man ida iti nagbasit a kulungan. Husto day jay ngay naramid ko, nanang. Pakaragsakak day jay. Naimbag man, nagsarday nga nataol-ataol dagiti taraken mo, Litaw. Pinalubusak nga minan ida. Sandan nga aglilinlet-let iti basit a kulungan. Ay, apo kamat. Ipadawat mo laangan kanyak ti maysa, tasya akong timang tarakan. Ay, naglaing kamatan. Agtarakan kamat ay iti bukod mo. Ah, Apay, dadawatan ay ati tarakan, ha? ay, kasanaw, kat ulpitang mo't lang ida. May mayat siguro no ipadawat mo ti dadduma, kat may salangan ti ibati matarak na. Tapno matarakan mo na imbag. Hoy, Paul! Uray lima jay tarakan ko. Kabalak ida ataraknan iti nasayaat. Ah, nay, makaungot ka mo't yan, Litaw. Kasano? Kat kunamla na sino kamat akalaingan nga agsasaw? Ah, Ulita ka, no kayat mo nga damot tarakan mo, agsapol ka. Di mo paginteresan dagiti tarakan ko. Si kamat ngamin, Paul. Apay ay apakibyangan pailaang manilito. Ammom lang arudan ti ugali na. diyak mo't pakibibiyangan kahit. Di na magkulaeng. Ang mga no kayat na nga ipadawat kanyak ti maysa kadagiti tarakan na. Tasya akong timang tarakan. Kasi matan timbaga na. Ay na, di mo lang aminan pakibyangan dagiti taraken na. Ang mga nuday tapay ti pangrugyan ti diyo pag kinaawatan. Amumutin, no maipapanan ka dagiti taraken ng aso, sa bali ti ugali ni Lito. Sapay nagalas ti panagsasauna. Narasaw tingiwat na nukas jay ang makaungat. Ngarod ah. Isong amom itan apol, di mon pakibyangan ni Lito no may papan kadagiti taraken ng aso. Sika nga aso, inikkan ka lang arudan iti kanam, ngam di mo matkinan. Dahita ti kong gunam, tapno agnakam ka. Isu tapno agnakam ka, daytoy manen. Kat gapo iti naramid mo, saan ka amangan, sika nga aso? Bisinen ka, tapno adagong gunam. Lito anak, apay ngay ajay laupat ataraken mo nga aso ti pakpakanam. Apay adi mo inikan iti kanon na jay maysa, sapay impupok mo. Talaga ajak pa kanan, nanang. Ne, apay ngay. Tapnog na agam Ngamin, di namat kinan tinted ko akanan na itay bigat. Iso nga ita, jak pa kanan aging gainton malam. Ay, por Diyos ka, mabisinanan aja taraken mo. Husto laeng tapno at dagunggunana. Ay, uunay kan Lito.
Madeti kasta nga aramida. Mayat! Anya ketama din. Husto lang ter aramida. Ino, makapasuron mo't dagita nga asaw. Ang gigid ng dakit din nagtaguob. Ay, makapasuron na talaga. Ay man, kita man laeng no di dagsar din nagtagtaguob. Dosa at dagita atarakan ko. Nagsardangan nagtagtagob dagiti taraken ni Lito. Bakit? Un nga rod, ang mga no kumpormi man laangan at inararamid na itay kadagiti taraken na. Iso ang naggigidandan ang nagtaguob. Ay, anyan ni Lito. Di lamasyan kadagiti taraken na. Paul, Kaasi dagiti taraken na. Udno apakpakanan na ida. Pasaray sa plitan na. Pakulan na. Kano niya pa dito aramidan na kadakwada. narungsot ngamin ni Lito kadagiti dingwan. Nasaysaya at lakuman no saan laangan nga agtaraken. Takaasi met laeng iti pampamayan na. Pakana kung dagiti taraken ni Lito. Nakaturog pa'y lang amin kat. Iso asya kung timang pakan kadagiti taraken na nga aso. Ayan da nga taya. Apay, ay, por Diyos. Ingkabil naman gaya man iti may sa akulungan dagiti taraken na nga asaw. Ay, una yun ti anak ko. Inak man di takulungan. Ay, nagalasan tinaramid ni Lito. Tinalian namot gayam ti bibig dagiti taraken na nga aso. Sanan to idaing kabil iti nailot akulungan. Ay, una yun. Nay, akuray ka. Dagito'y duwan samot laang ti agar-arang-ang. Natay samot ton ti talaw. Ay, Lito anak! Agrain ka man, taumay ka ditoy! Lito! Nangipanam nga ijay talo ataraken mo anatay. Insa ako kun sakon to impalapal ije karayan. Anya, Impaanod ko idan ije karayan. ay unay kan anak ko. Di ka pa'y lakat ing kalimot. Apay ngay akas di tinaramid mo. Makuntaminan at idanom jay karayan no malungsot tundagi jay. Anya ko ma? Adulamin. Ay, nagalas at talagang ti aramid mo, si Kalito. Kaya po, nagadukat ng bagayon. Sumardeng kayon. Nagalas ti aramid ti amo ta. Awan nga rod, kasi jay talo akadwata. Natay da, gapo iti kinaulpit ti amo ta. Anya nga ta, no, balsin ta ti amo ta. Ha? Ikantan sa iti pagnakman di amo ta. Saan? Amangan no datapay ti madusa no aramidon taday-ta. Nasakit tinagam ko. Kapoy tinapasamak ka dagiti kakatwata. Tika, madanagan, saan nata abaybayan ti Diyos tayo adingwan. Isanto ti makaam mo kadata. Apay nga Lito. Dududwa mo itong titaraken mo nga asaw. Ayan ti talo nga eh. Anyat bibiyang mo. Ay, Nalaing ka makibiyang si Kapol. Di mo la pakibyangan ti bagim. si Kamat Lito. Agdamdamag aklaan. Awan nga rod bibiyang mo. Iso mabaling ka di. Pumanaw ka man dito, ita masurunak ang makisarsarita iti man nakibiyang akasken ka. Lito anak, rumor ka day. Sana nang. Nagtalinaidak lang dito balay. Tagtugtug lepak. Adalabiit papanak Pakikit kita man di ilutlutok ang mga numaksat. Sige na nang. Di mo liplipatan. San abali, tagsubli akmat ladagos. Mapang kayo kadilatan. Di mo turturugan Wan ka di. Sige, mapanak nga rudan, tagsubli akmat ladagos. Redep ko mampay bit. Sa nabali. Maangot kumot lang, numaksat di lutluto ni nanang. Paul! Ay na, Paul! Nay. Darasam! Apay Gina. Maururam ti balay dalito. Anya?
Oh my God, at tumulong tamang sabsab iti apoy! Kartingam! Karang-ramat na giting aso na. Taul gala, taul. Uram! Uram to'y balay! Kasok dito na to'y balay. Dagiti tarakon ko. Kaslak ay nakasumurot ka dakwada. Karada makasumurot ka dakwada. Barang na makarwarak pa dito. Tulungan nyo nila itong anak ko! Ang damay lang! Di naulag! Diyos ko! Di anak ko! Nana! Apa yun? Nilito, dapay lang di tao nagtimaururam abalay may! Anya? Nana, nilito! Di dyan ni! Katuwa na ti duwa nga aso at tarakan na! Huwag nagpaiso! Ay, na Diyos ko! Agyaman na! Nakaruwar ti anak ko! Kaslain sa lakan dagiti tarakan na nilito, Nana. Isuda tinangigiyakan kuha na ang makaruwar manipot iti maururam at palayo. Nasdaaw dagiti nakakita iti napasamak ubing. Ngem agpayso adagiti taraken ni Lito nga inulpitan na ti makagapo. No apay anakarwarda itoy iti balayda a maururam. Manipod nga rod idin nagbalinan a nasingpet ni Lito kadagiti taraken na. Katinaripato na ida, anapnuan, iti pamateg. Bueno, ubing, ditan tinagipusan ti sarsarita tayo, ngayon surat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.